Апроект «Алаф ашҭа» сынтәатәи ашықәс азы ихацдыркит Уарча ақыҭала. Ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи иара убас ақыҭа ауааԥсыреи идырбан алаф зҵоу ақәыргыламҭақәа. Акультура министр ахаҵгылеит, насгьы сынтәа ишыжәдыруа еиԥш ақыҭа иашықәсоуп аҟынтәи, абас ақыҭақәа, еиҳараӡак ақыҭақәа ҳарҭааны, «Алаф ашҭа» апроект мҩаԥаҳгоит, иалахәуп Аԥсны еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, апарадистцәа, иара убасгьы авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» алаҳархәоит, урҭ инарыгӡоит алаф ашәақәа, ҳара, нас, еиҳараӡак апародиақәа рыҟаҵара ауп хықәкыс иҳамоу. Ақыҭа Уарча азалаҳхыз уи ауп, уаанӡагьы ҳҭахын абрахь ҳамҩахыҵырц, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иқыҭоуп аҟынтәи. Абри ақыҭа Уарчала ҳалагеит. Апрограмма сааҭки бжаки иназынаԥшуа еиҿкаан: ашәаҳәара, апародиақәа, исахьаркны алаф зҵоу ажәеинраалақәа рыԥхьара, иара убас ажәабжьқәа реиҭаҳәара. Абарҭқәа зегьы алагаланы еиқәыршәан. Уацҳар ҟалома? Иҟамлашеи? Аума, аума, Гәында улыцҳар ҳаӷеиҭа, амаҭ ашҳам бааԥс ахаҭа. Маҭи маҭи еиуацәоуп, Гәындеи амаҭи еиҳәшьцәоуп. Уи дзыцҳаз зегь маҭхахьеит, рышҳам лышҳам еицәахеит. Абас ауп. Гәахәарыла ирыдыркылон, ушьҭа апрактика иаҳнарбеит ҳара, гәахәарыла ишрыдыркыло, ишырҭаху, иаҭаауа рхыԥхьаӡарагьы еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Ақыҭаҟны ирҭахуп абас культуратә хҭыск амҩаԥгара, алаф аума, егьыс ансамбльқәа роума, рныҟәара гәахәара дула иахәаԥшуеит. Ушьҭа ҳаргьы ԥышәа хәыҷык ҳамоуп, иаҳнарбеит ауаа ишырҭаху, убри азыҳәан сынтәагьы иацаҳҵеит. Алаф дарбанзаалак игәалаҟазаара шьҭнахуеит, аиашазы уи азнагашьа уақәшәозароуп, апроект «Алаф ашҭа» алахәылацәа, ҳәарада, уи бзианы ирыцааиуеит. Иԥсыз дыҟоуп ибзахаз, изԥылаз шаанӡа питон, МЧС ахь ҭелла иаҳҳәон, шәҳацхраа, ҳафоит абааԥсы, иашәҭ иҟәаҟәан урҭ рыԥсы. Аҟәаа ианырҵан апитон, атеррариум аҿы инхон, ицәгьахеит русура МЧС, ишәарҭахеит апроцесс. Авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» апроект иахыԥхьаӡалоуп, дара ахәаԥшцәа ашәа хаала ргәалаҟазаара шьҭырхит, акымкәа ашәақәа нарыгӡеит. Ахәаԥшцәа ракәзар, гәыкала ирыдыркылеит ашкол хәыҷқәа реиԥш аиҳабыратә абиԥарагьы. Ашкол анапхгаҩы иҭабуп ҳәа реиҳәеит «Алаф ашҭа» алахәылацәа, сынтәа аԥхьатәи ашьаҿа арантәи иахьхацдыркыз азы. Иахьа, жәаҳәарада, Уарча ақыҭа Дырмит дуӡӡа дахьиз ари иаҳаракыра дуӡӡа ҳара абра Уарча иқәынхо аԥсуаа зегьы ҩынтә нцәа дҳамоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, иахьаҭәашьахаз абри аҩыза ауаҩ дуӡӡа, ҳаԥсуа иаҳҳәап, ҳлитература, ҳара ҳанбан, абри раԥхьатәи абри ауаҩ ду иқыҭаҿы абра анхара ахьаҭәашьахаз. Иахьа жәаҳәара аҭахума, ари хәыҷгьы дугьы, ари агәахәара дуӡӡа зегьы ҳнаҭеит, «Алаф ашҭа» иахьа абаҩхатәра дуӡӡа змоу, ҳартистцәа дуӡӡақәа, ҳкультура ду ӡырызго, ҟазарыла зыбжьы хара инеихьоу абри ҳқыҭаҿ иахьаҭааз, жәаҳәарада, хәыҷгьы дугьы ҳгәы даара иахәоит, агәыбзиара дуӡӡа рзеиӷьасшьоит, иҵегь аманшәалара, сгәы иаанагоит, ари раԥхьатәи шьаҿоуп ҳара ҳқыҭаҿ, аханаҩсангьы иҵегьы аиԥыларақәа ҟалап ҳәа. Ҳәарада, гәахәара дууп ҳарҭ ҳзыҳәан. Аԥсны араионқәа, ақыҭақәа, иара убас аинтернат школқәа рышҟа апроект «Алаф ашҭа» анагара ргәы иҭоуп уи аиҿкааҩцәа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.